sayama Gunhpya Hka Ra hku na, htawn tsun gun jaw na re. Yawng a loi shani rai ga, dai ni gaw, Miwa ni mung kachyi mi gaw mau lan hte, anhte KCBC ma masat laban nhtoi re hku re, kanu kawa ni hku na gaw, dai ni ma ni hte rau shana anhte nawku ai lam gaw, shawng nnan lang rai na nhte. Dai ni, hpa majaw ndai lamang hpe e galaw ta ngu yang, anhte ma ni hku na e, kanu kawa ni gara hku nawku daw jau nga ai ngu hpe mung, ma ni hpe mu la shangun hta shan ga na, anhte kashu kasha ni kajaran galu kaba let, gara hku sharin chyinghkam la nga ai kun ngu mung, kanu kawa ni chye la mu la na matu ngu ai hte e, ndai ma ni hte rau sha nawku daw jau lamang hpe galaw ai hku re. Anhte kanu kawa ni hku na e, dai ni, myit hta e n krem ai lam ni, myit hta tang n du ai lam ni nga na nhte, rai timung, yawng hkra hte hkam sharang ai hte dai ni, anhte kashu kasha ma ni hte rau sha nawku daw jau ai lam hpe anhte kabu gara hte anhte jawm hkam la ga, ngu na shawng nnan ga nhpaw hku na ngai tsun yu hku re. Dai ni ndai KCBC ma masat laban nhtoi ngu ai byin tai wa ai lam gaw, anhte a shawng nnan Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Rai na, ndai hpe shawng nnan anhte ndai mungdan kaw e nga pra sa wa ai hkying ten hte hpa n chye shi ai hkying ten hta e, anhte hpe lam woi madun wa ai, anhte a tsawra hkungga ai TBC na tsawra ai kanu kawa ni hpe chyeju dum ai hku re, anhte hpa n chye shi ai hkying ten kaw na ama ni hpe woi lakawn ya hte, dai ni ma ni grai law htam wa ai, ya du hkra, ndai TBC na kanu kana ni, sarama ni hku na matut na mung yaw, ma ni hpe sharin chyinghka nga hku re. Matut na chyeju dum yu hta gaw, anhte ya ma ni hpe e sharin jahpat ya nga ai, aten jaw, ahkying aten jaw ap nawng ya nga ai, sharin sara num ni mahkra hpe e grai chyeju dum ai lam hpung a malai hku na mung tsun mayu hku re. Dai ni nawku lamang hta e woi awn ya nga ai, ya tingnyang de rit la ya nga ai ma ni hte e, dai ni mahkawn shakawn ai kaw shang lawm ai, ya hkying alu hta ya na ma ni, matut na dai ni du sa ma ni yawng hkra hte mahkawn piano hpe e dum ya ai, shayi sha nla Alice, matut na Maran, Shawng Shawng. Hpe grai chyeju dum ai hku re, yawng hkra hte, kanu kawa ni mahkra hte i, kabu gara hte i, dai ni na lamang hpe i, pyaw pyaw hte anhte matut na jawm nawku daw jau lam hpe sa wa ga. Ngai ya mungga hpe let nhtawm shing shawng nnan, ma ni a matu kachyi mi hkyen lajang da ai, ndai hpe e, anhte ma ni hpe e, ma ni a lam hpe kachyi mi madun mayu hku re. Ya, Japan kaw e ma ni grai law wa sai, ndai kaw e ama ni grai kaba wa sai, grai pyaw na lu nga ai, anu ni awa ni hte e, nanhte ni gaw grai pyaw na lu nga ai, i rai? Japan kaw i pyaw rai ama ni? Pyaw ai, grai pyaw ai, anu ni awa ni gaw, ora ra ai, ndai ra ai, anu ni awa ni jaw ai i rai? Nanhte zawn zawn re ama ni grai law hkra nga ai. Yaw, rai timung, ma nkau mi gaw, nanhte zawn n pyaw ai, matsan mayan ai na n lu sha ai ma ni law law nga ai. Machyi ai ma ni law law nga ai, anu awa n lu ai ma ni law law nga ai, yaw, dai hpe e, sarama nang gaw kachyi mi madun dan na, yaw, yawng yu la na, yaw. Anhte ma ni a makau na kanu kawa ni, dai ni ma ni hpe chye na hkra tsun dan ya marit. တို့ထက် မွေးますけども、ちっちゃい子たちもいるので、ちっちゃい子たちに少し説明したいと思います。子供たちは日本にいるときは、お父さんお母さんたちがいて、とても欲しいものをすぐ手に入る。お父さんお母さんにこれ欲しい、あれ欲しいと言うと、すぐもらえるけど、こういう今映像で見てる子供たちはとても苦労して、親とも一緒にいられない子たちがたくさんいるんですね。その子たちのことも覚えて、みんなこれを見てほしいなっていうことで、先生からが用意しました。で、一応日本の文字ですね、日本語でも書いてありますけども、小さい子たちは読めないと思うので、ちょっと読ませていただきます。今の子供たちはミャンマーのカチン族の子供たちなんですけども、与えられたものを感謝して、ちゃんとお祈りしていただきますというですね、親を失った子供たちが集まって一緒に生活して、で、孤児たちですね、今の。困ってる子供たちに援助の手が届かないところとかもあるので、集まって助けられています。救い手を待っている子供たちって、体全体をやけどした女の子です。すごいかわいそうですね。最初の方を説明できなかったので、もう一度最初から見ましょう。で、所有物を背負いながら命かけてですね、命を助かるために逃げてる子供です。すごい大きな荷物をね、持っています。で、この子は家族と離れ離れになってしまった子供です。で、子供と苦労しながら避難しなければならないのはどうしてかなって考えてしまうんですね。子供たちと途方で苦労しながら避難しなければならない。ひたすら逃げなければならないのかな、どうしてかな。ね。すごい大きな荷物を持ってね、頑張って自分たちの食べるために仕事しなければならない。で、貧しくて困難の中でも一生懸命お勉強をしている子供たちです。で、料理とか好き嫌いとか言えなく、とりあえずお腹いっぱい食べたいっていう子供たちですね。で、見てる通り、家とかもちゃんとした家じゃなくて、本当に困ってる子供たちです。寒い時期もああいうふうに焚き火で温まって、で、その場所に眠れなければならない。食べ物も本当に子供たちをお腹いっぱい食べさせることができないですね。で、なので子供たちを助けてもらえる援助を待っている子供たちです。子供たちは何が欲しい、何をしてほしいと言えないぐらいね、困ってるんですね。この子供たちの将来はどうなるんだろうって。子供たちはちゃんとした平和を与えられて暮らせるのはいつなんだろうって。すごい汚れてる水を飲まなければならない。きれいな水が与えられないので、とりあえず汚くても飲まなきゃいけない。そして子供たちが病気になってしまうんですね。皆さんが好き嫌い言ってる時に、この子供たちは何でも食べるっていうことしかできないですね。困難の中でも本当に頑張ってる子どもたちです。ちゃんとしたテーブルとかもないですね、勉強するとしても。だけど、すごい勉強したいっていう子どもたちです。そして与えられた食事を感謝して、食べてます。で、食事は、どんな食事でも本当に神様に感謝して祈って、で、食べます。で、親がいなくなっちゃった孤児たちですね。困ってる子どもたちには本当に援助がもらえる日を待っている子どもたちです。救い手を待っている子どもたちです。これはさっきも見たと思いますけども、やけどを負ってしまった子どもたち、子どもです。はい、以上です。Gai, mu sai, yawng mu sai, nanhte nang gaw grai pyaw ai ten hta e, nanhte grai tsawm la nga taw ten hta e, nanhte ram law ai, nanhte ram manang ni e, ama ni law law grai jam jau taw nga ai. Dai hpe nanhte gaw myit dum ra ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra ai. Ndai zawn re ai, nanhte ram ram law ai ama ni a matu, nanhte hpa baw galaw ya lu rai, hpa baw lu galaw ya rai, akyu i mai hpyi ya rai, akyu i mai hpyi ya, mai hpyi ai, akyu hpyi ya ra ai, yaw. Ma ni hpe Madu Yesu tsawra ai, nanhte hpe mung tsawra ai, ndai mayat mu ai ma ni mahkra hpe mung Madu Yesu tsawra ai, dai majaw shanhte na matu akyu hpyi ya ra ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga hpe e ngai hku na, anhte program kaw mu ai hte maren, shanhte hpe hkumban shadang myit ngu ai ga baw hte e ngai hku na, n-gun jaw mayu hku re. Lai wa sai shaning hta gaw ngai hku na i, Karai Kasang jaw ai sutgan ngu ai ga baw hte e ma hte kaw ngai kalang mi shalai kau sai. Dai ni gaw, shanhte hpe e hkumban shadang myit ngu ai ga baw hte e ngai Karai Kasang a mungga hpe machyi mi n-gun jaw na re, nau n galu na re, ma ni hte re majaw, ma ni hku na mung, na na gaw shanhte n lu dung ai re majaw. Matut na chyum ga langai mi kahtap na hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 18 kaji 3 kaw na 6. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, nanhte myit n kayin nna, ma kaji zawn n tai myit yang gaw, sumsing lamu a mungdan hta nanhte n hta lu na myit dai. Ndai ma kaji zawn tinang a myit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai wa tai na ra ai. Ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe nye a mying hte hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la nga ai. Ngai hpe kamsham nga ai, ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htumrin lung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Matut na kaji 10 hta e. Dai ma kaji langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau myit ga, sadi nga mu. Nanhte hpe ngai tsun made ga, sumsing lamu kata e shanhte a lamu kasa ni gaw, sumsing lamu na nye Wa a myi man hpe galoi mung a mada nga ma ai. Grai chyeju kaba sai hku re. Ma ni hpe anhte manu shadan ra ai, ma ni gaw anhte a matu sutgan kaba rai nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte chyum ga hku na anhte mu mada lu ai. Dai ni, Shakawn Kungdawn 127 gaw e anhte yawng hkra chye hte maren, kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na sali wunli re ai, i, kana nsi nai si shabrai re, ma langai mi byin wa ngu, majoi byin wa re, i, Karai Kasang yaw sha lam n nga, gara hku na mung ma langai byin wa lu ai lam n nga ai. Ndai Karai Kasang a sutgan, Karai Kasang jaw ai sutgan hpe dai ni anhte kanu kawa ni hku na e, anhte bau maka ai lam hta e, anhte grai ahkyak nga ai ngu hpe tsun mayu hku re. Anhte dai ni na chyum ga rai nga ai, Mahte laika daw kaba 19 kaji 13, 15 gaw, Madu Yesu Hkristu gaw da, ama ni hpe shi tsawra ai e, ma ni hpe shi hpang de sa shangun mu i, shanhte hpe hkum ban shadang myit. Hpa majaw ta nga yang, dai ni kashu kasha ma ni hpe hpa majaw Madu Yesu Hkristu sumsing mungdan de shabung da ta? Dai ni kamsham ai Hkristan langai hkrai a matu, anhte a matu ahkyak kaba rai nga ai, anhte a matu hpang jahtum na bandung rai nga ai, sumsing mungdan hpe Madu Yesu Hkristu gaw ndai ama ni hte shabung tawn da hpe anhte hkum ja lu ai. Ma kaji zawn n rai yang, anhte gara hku na sumsing mungdan anhte n lu du ai, ngu ai hpe tsun da hpe anhte hkum ja lu hku re. Hpa majaw ta nga yang, ma ngu ai anhte yawng chye hte maren, grai e, ma ni gaw myit san seng ai i, shanhte mara matsing ai i, shagri shanyem ai, shanhte hta e grai hpraw tsawm ai i, ndai zawn e myit masa ni shanhte hta rawng ai hku re. Dai ni ama ni hpe anhte tsun nga nga yang, ngai ndai ga hpe maning kalang tsun sai. Ma ngu ai gaw, ahpraw asan masau pa langai de bung ai e, asan de hpa n kap ai masau pa langai de bung ai e, dai masau pa gaw e, kala chye gaw, dai ni anhte kanu kawa ni, anhte masha kaba ni re ai. Ndai masau pa ahpraw asan re gaw e, nang kanu kawa wa e, nang masha kaba wa, ndai gaw e, hkrit na zawn re kala hpe yawng zawn hpe nang chye dat yang, ma dai gaw, masha ni yu yang, yu tsawm na kun e, kaning re sumla pru wa na e, hpa shawng grai tsawm ai sumla soi dat ai rai yang, dai sumla gaw masha ni yu yang, hpa grai tsawm ai e, sumla pru wa na re. Dai majaw, ndai masau pa asan ahpraw re gaw e, dai ni anhte kala chye, anhte kanu kawa ni re, kaning re anhte kala chye na ta e, dai hpe e anhte myit dum ra hku re. Ndai myit dum chye ai wa ai chyum ga gaw e, anhte hpa hpe mu mada lu ta nga, Madu Yesu Hkristu gaw ma ni hpe shi manu shadan ai e, ma ni hpe ahkying aten jaw ai. Dai ni anhte ma ni hpe ahkying aten jaw ai lam hta e, ya anhte ma ni gru yang anhte n ji na re e, grau na gaw e, ai, hpa ngu na i, ma ni hpe myit n galu ai zawn nga ni, ya nkau mi pyi naw gaw, hpa ngu na, ma garu jang n ji n ji n mu nga ni nga na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu grai n rau ai ten gaw ma ni hpe ahkying aten jaw ai hpe anhte myit dum ra ai. Shi ma ni hpe shaman ya, shi grai rau taw nga ten gaw n re ai, grai n rau nhtawm na shi mungga jaw taw nga ai gaw e, ma ni hpe shi, kanu kawa ni hku na e, ndai ama ni hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw woi sa wa e, shaman ya na hpe ra ai majaw kanu kawa ni woi sa wa ai. Dai shaloi sape ni gaw, gara hku galaw ai, ma ni hpe e shingdang ai, n woi n lu sa woi sa wa hkra shingdang ai e. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw e, ma ni hpe hkum shingdang, shanhte hpe hkum shingdang, hkum ban hkum da, ngai gaw woi sa wa marit da, e. Woi sa wa, kanu kawa ni a hku nna e, kashu kasha ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw du hkra woi sa na gaw, kanu kawa ni a lit rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw, shi kaw du ai ma mahkra hpe shi lata mara shaman ya ai, e. Dai ni anhte kanu kawa ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte ma ni hpe woi sa wa nga ga ai kun? Anhte myit yu shara rai nga ai. Dai ni kashu kasha ni hpe anhte nawku jawng de woi sa ai ngu ai gaw, ndai lam gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam rai mai kaja lam rai nga ai. Kanu kawa ni a tsawra myit ndai gaw anhte mu mada lu ai. Tinang a kashu kasha hpe e nawku daw jau lam de woi sa wa ai. Ndai lam gaw e, kalang lang anhte myit dai e, ma ni hpe anhte nawku jawng de woi sa lam de grai lagawn ai. Kalang lang ma ni hte sa mi taw nga, kanu kawa ni gaw n kam sa taw nga, hkring la mayu e, bungli ba jang, ndai zawn re lam ni anhte hta e kalang lang byin chye hku re e. Dai ni ma ni hpe nawku jawng de du hkra woi sa wa ai kanu kawa ni hpe anhte nawku hpung hku na grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Kalang lang anhte myit chye ga ai, aten shama e, hpa akyu n rawng ai, e, nawku jawng woi sa tim hpa mung laklai wa lam n nga ai, hpa mung n chye jat wa ai, ngu na anhte myit na n hte, kaji kaw na nawku jawng Sunday school sa ai ma hte n sa ai ma gaw grai shai ai ngu hpe kaba de hta anhte atsawm chye na re. Anhte atsawm sha mu mada wa na re e. Dai ni, anhte Japan mungdan gaw e, anhte ma ni grai law wa sai. Karai Kasang a chyeju re, ngai gaw dai ni kanu kawa ni hpe grai shakawn ai lam langai mi nga hpa ta nga yang, ma hpe gwi gwi shangai wa e. gwi gwi shangai ai. Dai ni Japan mungdan gaw grai jahkak ai, ma langai kaba wa na ngu hpe, ma langai hpe bau na ngu hpe e, yu ai shaloi, hka shaloi masha ni hte bung hkra anhte bau ra ai, masha ni hte bung hkra chye chyang hkra anhte galaw ya ra ai, gara hku jaw lu jaw sha na e, galoi ten wa hpa baw galaw ya na, myit dat ai hte pyi naw gaw, grai lit kaba rai nga. Dai hpe, dai ni anhte gwi gwi hte ya dai ni ma langai sha lu pyi naw n law wa sai, hkaw masum nga na shangai wa. Ndai gaw, Karai nan chyeju shakawn hpa re hku na, ngai hku na mu mada lu hku re i. Ndai gaw lachyum gaw hpa re a ta nga yang, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai lachyum re. Anhte a shawng lam hpe gwi gwi Karai Kasang gaw ap ai lachyum re. Ga shadawn ma shangai na hkrit taw yang, anhte ndai ma hpe gara hku bau na ngu na anhte hkrit yang, gara hku na anhte ndai ma hpe n lu shangai ya i? Gara hku na anhte n lu shangai dai. Rai timung, anhte kamsham ai myit hte e, Karai Kasang nga ai e, ndai ma hpe e shangai yang Karai Kasang bau ya na re, Karai Kasang lakawn na re ngu ai hpe e, kamsham ai myit hte anhte gwi gwi shangai yang gaw, dai ni ma ni law htam wa sai hku re. Dai ni anhte nawku KCPC ngu ai nawku hpung de zawn na, wu wu ji ji re ai i, masha ni man hta e nkau mi yawng chyawm ai garu gara nga lam ni mung nga na re. Rai timung, anhte maga mi hku myit yu ga, ndai ma ni a majaw anhte wu wu ji ji lu nawku ai i. Jinghpaw ga n chye shaga ai, Jinghpaw ga n chye na ai, ngu na anhte tsun na re. Japan ga mi rawk nga na mi shaga yang shaga, ndai ma ni garu gachyaw taw ai a majaw, anhte dai ni wu wu ji ji, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau lu re. Ndai ma ni hpe anhte chyeju dum ra ai. Ndai ma ni anhte a sutgan re. Du wa na ahkying aten hta e, ya she anhte myi nhpu kaw kachyi kachyi sha law, ya lani ni ma ni kaba wa sai e. Ndai ma ni hpe e, anhte kanu kawa ni, gara hku na shanhte a shawng lam hpe anhte gara hku galaw sa wa na, anhte a atsam hpe anhte gara hku na mung n lu di ai e. Shinggyim masha gaw gara hku na mung ndai ma ni hpe anhte sharin ai lam hta mung, anhte a shinggyim masha myit ra hku na gaw anhte gara hku na mung n lu galaw hku re. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang hte rau sha ndai ma ni hpe anhte bau maka ra ai, ngu ai hpe e n-gun jaw mayu hku re. Mungkan lam hku na anhte ma ni hpe bau yang, mungkan lam hku na ja gumhpraw sutgan ma ni hpa ra ai hpa anhte galaw ya lu ai, hkum hkum sut sut anhte galaw ya lu ai. Rai timung, makam masham lam hku na anhte ma ni hpe n woi wa yang, ndai ma ni a prat hpe anhte gara hku na mung, anhte gaw je ya lu lam n nga ai. Mani sha kanu ni shahta kaw ngai nga ai i, dai ni mungkan gaw da, masha kaba shara kaw la taw nga ai ni da, masha kaba tai taw nga ai ni mahkra labau e da dai shaloi, kaji ten gaw Sunday school man man gaw Hkristan jawng kaw lung wa ai ni law law re ai, nga hpe mu mada lu ai. Kaja wa nan hta teng ai, ndai Karai Kasang a mungga hpe atsawm hkap la ai ma ni, kaji yang gara hku na mi kaba wa ai, kaba wa i, ndai mung kaji ten hta e atsawm sha mungga hpe grung ai ma ni gaw, dai ni mungkan gaw up hkang taw nga, mungkan a ndai aya kaba hkan e galaw taw nga ai ma ni re ai ngu hpe, dai ni anhte labau hta anhte law law mu mada lu hku re. Dai ni anhte ma ni hpe chyeju dum ra ai, kanu kawa ni, ngai ya hte na bat ngai tsun sai. Ma ni hpe anhte chyeju kaba sai ngu anhte tsun ga ga ai kun? Ma ni anhte chyeju madu re, rau na ndai Japan kaw na kanu kawa ni hkam sha na re. Hpa majaw nga yang, dai ni Japan kaw ma lu ai ni she, ndai Japan asuya kaw na mung e, karum ai lam ni hpe hkam la lu ai. Ngai she yu taw nga, Myen mung hkan na ma shangai yang, kadai wa gumhpraw nga bya jaw ai rai, kadai n jaw ai. Nang na ma shangai yang, ndai, she, hku kaw na e, ndai, hku yak jaw hkan na ma shangai jahpu ni lu ai. Atsawm shangai la lu ai. Ma langai shangai na hpraw grai ma ai. Tinang a atsam hte gara hku n lu galaw ai. Rai timung, dai ni ndai ma gaw shaman chyeju e rau ma ni du sa wa ai, shangai sa wa ai, ngu hpe anhte n mai malap ai hku re. Dai ni ma law ai ni, amyu myu anhte ma ni a marang e anhte akyu hkam sha ai lam gaw law nga ai, ye. Ya ma lu ni hpe hkan san yu, ahku ni nga majoi she law ai, ye. Majoi she law ga bang ra. Ma lu ai dinghku ni hte ma n lu ai dinghku ni shai. Tsun mayu gaw, ndai kaji kajaw lam re ai, rai timung, ndai gaw anhte kashu kasha ni a, Karai Kasang gaw anhte hpe maga mi hku na anhte hpe shaman ya ai, ngu ai hpe anhte myit dum hpa rai nga ga ai, ye. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte chyeju dum ra ai. Ama ndai ni a majaw anhte myi man pa lu ai. Ndai ma ni a majaw dai ni anhte ndai shara kaw atsawm sha rai na, masha ni lapran kaw anhte nga lu ai, ngu ai hpe anhte myit dum shara rai nga ga ai. Dai ni kanu kawa ni hku na e, ma ni hpe pat shingdang ai ni rai nga ga ai kun ngu hpe tinang hkum tinang bai hpyi yu ga. Madu Yesu Hkristu kaw sa wa na matu, Madu Yesu Hkristu kaw woi sa na malai, anhte gara lam hku na ndai ma ni hpe woi nga ga ai kun? Anhte gaw ma ni hte Madu Yesu Hkristu a lapran kaw pat shingdang nga ni, anhte rai nga ga ai kun ngu ai hpe, dai ni nang ngai kanu kawa tai sai ni myit yu shara rai nga ga ai re. Ngai chye chyalu hpe sha ngai bai kahtap bai tsun mayu hku re. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte grai myit maja ai. Tinang a ma ni hpe tinang galu kaba sa na hpe ra ai, chye chyang na hpe ra ai e. Ga shadawn, jawng hkan nang nga yang, amat tsaw tsaw lu na hpe anhte ra ai e. Ama ni, masha ni tawp byin na hpe anhte ra ai, masha hta jan na hpe anhte ra ai. Nang kanu kawa tai sai wa gaw, ndai ma hpe yu na matu, nang amat 100 nang kaw nga ai kun? Tinang hkum bai tinang myit yu ga. Ga shadawn ma gaw A lu na hpe kanu kawa ni ra ai. Nang kanu kawa gaw A hku na ma hpe sharin nga ai kun? Ndai hpe anhte myit yu shara re, ye. Dai ni anhte myit yu ga. Tinang ma hpe kachyu sha ang amyu myu nga na ye anhte myit yu na, ma hpe kai sha anhte bik taw nga. Nang kanu kawa nan gaw, ama hpe e, nang A sin hku nang sharin nga ai kun? Amat 100 hku nang sharin nga ai kun? Dai hpe e, anhte dinglik shara rai nga ga ai re. Dai ni, kanu kawa ni hku na ma ni hpe e anhte amat 100 hku na anhte sharin nga na matu, anhte hta mung hkan nang hkan sa lam ni nga ai. Hkan nang hkan sa ra lam ni nga ai, ngu ai hpe e tsun mayu ai. Nambat langai hku na gaw anhte, tsawra myit e, anhte galoi mung tsun nga, tsawra myit hte agyi aten hpe ma ni hpe jaw ya ra ai. Dai ni Japan gaw grai kyin ai, n rau n htau re, kawa ni nga yang, shana, jahpawt kanu wa, shana she du wa, gara hku na ma ni hpe aten n lu jaw ai e, ma ni hpe tsawra myit madun na ten, tinang bai wa le ma ni taw sai e, ndai zawn re ahkying aten, ndai zawn re sara gaw anhte nga ai re. Rai timung, ndai zawn re kata kaw na anhte ma ni hpe e, tsawra myit hte ahkying aten hpe anhte jaw ra ai. Dai ni anhte n-gup hku na tsun ai, tsawra ai, ngu na anhte ma ni hpe tsun ai. Rai tim, dai ni na prat gaw, moi na prat hte n bung sai, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Dai ni gaw, moi gaw anhte kaji kawa ni tsun ai matsun maroi ga ni hpe anhte mada dai hkan nang hkan sa, dai ni na ma ni gaw, ya prat gaw, tsun ga ai, myen hku tsun ai, let tui prat rai masai ye. Nang n-gup hte sha tsun taw nga hpe ma ni n lu hkam la. Nang ya jawng hkan na decoration hpe, let tui shanhte hpe madun ra e, tatut shanhte hpe madun ra, dai shaloi hte shanhte lu hkam sha ai, ngu hpe anhte myit dum ra hku re. Dai majaw dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte ahkying aten jaw ai, tsawra myit jaw ai ngu shaloi, anhte n-gup ga de sha n re sha, kaja wa nan kat jut anhte gaw ma ni hpe e, kaja wa nan anhte madun dan ra ai, ngu ai hpe e, tsun yu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, ama ni a galu kaba sa wa lam, shanhte a awng dang ai lam hpe e, anhte kanu na e, anhte, hpa kaw na, shanhte hpe e, anhte atim apyu ya ra ai, ye. Kalang lang anhte ama ni e, hpa kaw na i, tinang hkum tinang, shanhte dang di dang dai hpe shanhte shakut taw nga hpe, kanu kawa ni gaw myit n dik chyum ai, dai sha pyi n chye i, dai ram pyi n lu i nga na, anhte tsun chye ga ai. Ama ni shanhte a galu kaba sa wa lam, shanhte a chye chyang ai lam ni hpe e, kanu kawa ni hku na gaw, kabu gara hte e, ndai hpe hkap la ya ra ai, ngu ai hpe tsun yu hku re. Masum hku na gaw, anhte ma ni a hkam sha lam hpe hte chye na ya ra ai. Anhte ma ni gara hku hkam sha nga ai kun, kalang lang, ma ni de gaw myu mi, anhte ya Japan, ndai TV gaw anhte pya taw nga, ma ni a lam e pya taw nga, ama ni galaw mayu gaw myu mi rai taw nga, kanu kawa ni byin shangun mayu gaw myu mi rai taw nga, dan jang she ma ni gaw, kanu kawa ni na man gaw grai hkrit na she e, shingdu de rai jang gaw, hpa baw na myu mi, shanhte hta hkam sha lam myu myu, anhte yu hkrup na re i ya, anhte TV gaw atoi hku na sa taw nga, kanu nmu gaw ma gaw shi hku shi sat si na maw taw zawn rai i, tsun mayu gaw, manang ni hte i de hku na shi a hkam sha lam ni hpe tsun taw nga, ndai zawn rai hpe kanu ni n chye taw nga, kalang lang anhte hta dai hku pyi chye ai, ama ni hpa hkam sha nga hku anhte kanu kawa ni n chye ai, i. Dai majaw, ma ni hkam sha lam hpe kanu kawa ni chye hkam sha ya ra ai, ngu ai hpe e, tsun mayu hku re. Nambat mali hku na gaw, shanhte a gawng kya lam anhte hkam la ra ai, e. Ama ni, e, ma ngu gaw langai hte langai, masha gaw langai hte langai hpe sa n bung ga hpan da, langai mi lu ai atsam, langai mi n lu ai, e. Langai mi wa kaw nga ai atsam, langai mi wa kaw n lu ai, ndai wa kaw nga ai atsam, ndai wa kaw n nga ai, e. Dai hpe anhte kanu kawa ni chye ra ai. Ama ni a kalang lang, hpaji lam hta e grai ning ra ma ni nga, ngai ngai bungnu kaja, ngai hpe gara hku tsun tsun e, ngai bungnu kaja re, matsing lu ai, ngai ya hti a ya hkri malap ai. Dai nye akyang, nye na atsam rai nga ai, gara hku na ngai n lu matsing ai e. Masha ni laika kalang hten kaw na matsing ai, ngai n lu matsing ai. Ndai gaw nye a n-gun yawm ai lam. Dai hte maren dai ni na ma ni nkau mi grai ram ai, atan gaw, kanu kawa ni gaw, amat 100 lu ai, grai arawng la ai. Rai tim, ga shadawn, ndai amat 100 lu na arawng, kanu kawa ni arawng la nga ahkying de hta, htu, tsam poi chya na amat hpang jahtum kaw na kanu kawa wa gaw, gara hku hkam sha nga na kun, anhte myit dum ai kun, ye. Dai majaw, ma ngu ni hpe shanhte a ndai byin ai masa shanhte gawng kya lam, shanhte hpa hta n-gun yawm nga ngu hpe e, anhte kanu kawa ni chye na ya ra ai. Byin shangun mayu ai, byin shangun mayu ai, dai sha mung chye, dai mung byin ai ngu na, anhte dai hku na anhte kamai tsun ga ai hku re. Kalang mi na da ndai numsha langai mi gaw e, asak nnan hta naw kaba wa hkye ten hta e, tsun ra nga yang, sumtsaw hte hprawng nang mat wa e, ya anhte kaba wa ma ni, numsha ni lawm wa sai, lasha ni ya asak shaning jan lawm mat wa sai e. Ndai zawn re ten hta anhte kanu kawa ni grai chye na ya ra hku re. Tsun mayu gaw, ama gaw, shi e sumtsaw hte hprawng mat wa, dai shaloi ndai kanu gaw, shi grai hkam sha grai pawt ai i, grai pawt. Gara hku kasha hpe she amwi hpyat na sumsat i, kasha kaw na, jahka kaw na sumsat i, dai hku nga na, shi grai hkam sha ye. Rai timung, shi htingbu jan gaw shi sa na, shi a hkam sha lam hpe shi sa tsun dan ai hpe, dai htingbu jan gaw hpa baw tsun a ta nga yang, nang da, nang ya hkam sha taw nga gaw, na kasha mung myit n pyaw na re, nang mung myit n pyaw na re, byin mat sai ye. Rai timung, nang hku na ye, Chyum laika kaw na ye, ndai dam mat ai ma a kawa hpe nang kasi la u. Dam mat ai kawa zawn zawn, nang ma hpe atsawm bai shaga la u, nang mara dat ya u, shi a gawng kya ai lam, shi a shut ai lam hpe nang hkap la u, rai na, nang shi hpe hkyi hpyi ya u, shi hpe shaman ya u, ngu na hpaji jaw dat ai i. Dai shaloi dai kanu gaw gaja wa nan, kasha hpe nang hpe mara dat ya ai, ngu na shaga la rai na, atsawm sha na woi nga ai, grai pyaw na kasha hte dai hku na du nga ai, ngu ai hpe, ndai gaw ga shadawn hku na ngai tsun mayu sha re. Dai ni anhte kashu kasha ni hpa hta ra rawng nga kun, hpa hta gawng kya nga ai kun, ngu ai hpe e, kalang lang anhte hku na e, ndai hpe anhte chye hkap la lu nga ai. Nambat manga hku na gaw ngai hpa tsun mayu ta nga yang, dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte Japan kaw na ni grau nna alo lai ai ngu hpe ngai mu mada lu ai. Ama ni a ra grai hkan ai anhte ni lai ai, teng ai, ma ni a alo lai ra ai, teng ai. Rai timung, tsun mayu gaw, shi a bawng kata gaw e, shi a ndai bawng kata gaw anhte alo lai ai lam hpe anhte galaw ra ai. Ladu lai ai anhte hku na, ma hpa tsun yang hpa, hpa nga yang hpa, ya ndai gaw gaw e, ma ni hpe kanu kawa ni nhtang hkrit ra ai shara marai taw nga. Hpa majaw machyi mi pawt dan jang, balik shaga na, ma ni nhtang e kanu kawa ni hpe shakyeng wa e. Ndai zawn re gaw, dai ni, nang ngai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha re, anhte lu sai gaw, Japan n rai taw nga, ndai hpe anhte hkan nang jang gaw, anhte ma ni shawng lam hpe anhte myit tsang shara nga ai. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni, kashu kasha ni a, hpa baw na i, alu lai ai ngu shaloi anhte, bawng kata gaw anhte alu lai ra ai ngu hpe, mu mada lu hku re. Kalang na anhte mahtang she kashu kasha ni npu kaw wa nga ma dai ye. Galoi mung kanu kawa mung gade n chye timung, hpaji chye yang chye, n chye yang n chye, kasha ni ntsa kaw nga ra, dai hpe galoi mung anhte myit dum ra. Galoi mung tinang a kashu kasha ni gaw tinang hpe galoi mung ahkying chyi ra ye. Anhte sara, hkang da bang da galoi mung shi tsun tsun re ye. Shi hpa tsun na, shi kasha ma naw da, shi mawa ga shaga hpe, ala wa mawa ga chye shaga yu na, grai mau grai ahkying chyi nga ye. Dai zawn, kasha ngu ni gaw galoi mung kanu kawa hpe ahkying chyi ra ye. Galoi mung ahkying chyi ra, ngai nye wa hpe grai ahkying chyi, nye wa hpaji kachyi n chye, hpa e tawn ai ga mung n chye. Ade anau ni hpe lam sama galaw na shi bau wa. Dai shaloi, anhte kana e a baw ni dat kasu dai sai. Toi shangun ai shi na ndai hpun pyen ni gade gade, gade lama u gade ga na shi toi shangun taw nga, laika ka jahkrat na toi taw nga baw ni. Shi ndai gaw, n toi ngut jang, shi bung nu de mahkra sawn kau sai dai hpe. Mahkra toi na, shi tsun dat ai mahtai gaw, ndai gaw toi yawng, prin sha rai taw nga i. Tsun mayu gaw, dai hpe grai ahkying chyi ai ngai hku na e, awa hpe ahkying chyi ai. Dai ni anhte kanu kawa ni hpaji chye n chye na ma lahkawng she re, kashu kasha ni gaw galoi mung anhte kanu kawa ngu ni hpe htang kaba ra ai, dai hku mung anhte nga ra ai ngu ai hpe n-gun jaw tsun mayu hku re. Dai ni, anhte Tara Jahprang laika daw kaba 22 kaji 8 kaw e, ngai kachyi mi hti mayu hku re. Nta magaw na masha hkrat ai a majaw da, na nta hta masha sat ai yubak n du lit ga, nang nta nnan galaw ai shaloi, nta magaw ntsa hpe makau grup hkum ban na rai, hkum ban na rai ndai. Dai ni ndai ga hpe ngai hkawm jaw, ndai ga hpe ngai hkawm jaw hti mayu da nga. Dai ni anhte Israela masha ni moi na anhte, ndai Yuda masha ni a nta moi na nta ni hpe anhte mu hkan ai rai, anhte zawn, ndai zawn i nga na galaw da, ndai shanhte gaw, tu ntsa gaw i ndai hku na, hpa baw na i, apa hku na galaw da i, makau gaw shanhte n kum dan da i, dai gaw e, ndai n kum da sa i nga jang, shanhte dai ntsa gaw shanhte ni, hpa baw na, nga chyai shara ni amyu myu na shanhte galaw ai i, ndai n kum da sa nga dai gaw na hkrat nga i, dai ni dinghku de ai, Hkristan dinghku gaw de shaloi da, anhte dum nta kashu kasha ni hpe bau ai shaloi, anhte dai nta zawn zawn anhte galaw ra ai ngu hpe e, ngai ga shadawn hku na ndai chyum ga hpe ngai tsun mayu hku re. N-gaw gaw e anhte ndai hku, dai kata gaw kam ai hkum ai pyaw ai anhte ni e, Ndai kumta kata gaw anhte mai pyaw ai, kashu kasha ni hpe wang lu wang nga, anhte dai gaw pyaw shangun mai ai, hpa ra ai, mai galaw shangun ai. Rai tim, ndai kaw na lai jang hkrat na, si na, ye. Ndai shakum kaw na lai jang gaw, di hkrat na re ai ngu hpe gaw, kasha ni chye hkra, kashu kasha ni chye hkra, kanu kawa ni kaw na tsun sharin ra ai. Dai ni anhte bau mata kaw na, ma ni hpe alu lai ra ai. Ma ni hpe e alu lai hta e, anhte wang lu wang lang, bau hkat ai kata gaw anhte wang lu wang lang mai la ai hku re. De a shinggan kaw rai yang, anhte ma ni gaw, ma ni shawng hpe anhte hkrit tsang ra ai, ngu ai hpe, ma ni hpe chye na hkra anhte tsun sharin ra ai hku re. Dai ni anhte ma ni hpe shaman shakyang ai lam ni e, ga shadawn, tinang a lit hpe chye lu hkra e, tinang a lit gaw hpa rai, ga shadawn ya shat sha ai, shat ban gaw kabai da ai, dai zawn re kaw na hkawt e, anhte ma ni hpe ndai zawn re, tinang a lit ngu ai hpe anhte mai sharin ya nga ai. Ma ni hpe hkungga lara ai, dai ni anhte htunghking gaw e, kaba ni hpe anhte hkungga lara ra ai ngu ai hpe gaw, anhte galoi mung, anhte a tsun ga nga yang, dai gaw anhte a culture rai nga e, dai hpe anhte ma ni hpe atsawm sha anhte chye sharin jahkrat da ra ai hku re e. Mahte laika daw kaba 12 kaji 33 gaw e, dai hpun kaja nga ai hte, de a asi mung kaja nga ai ngu mu, shing n rai, dai hpun kaja nga ai hte, de a asi n kaja nga ai ngu mu, kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Dai ni ndai hpun kaja n kaja ngu hpe asi hpe yu na chye ai. Kanu kawa ni gara hku asak hkrung ai ngu hpe kashu kasha ni hpe yu na anhte chye ai. Jinghku e a lam hpe ma ni hpe san dat atsawm wa chye ai. Ma ni gaw n chye masu ai. Dai rai majaw, dai ni ndai hpun gaw kaja nga n kaja ngu hpe chye na matu, ndai asi hpe, de hpun a asi hpe yu na chye ai. Ndai chyum ga hpe anhte myit dum ra nga hku re. Anhte kashu kasha ni hpe e, anhte bau maka lam hta e, anhte kanu kawa ni ahkyak ai lam re. Hpa shadum hku na e, ngai kanu langai mi a shanglawt chyen ai lam hpe e, ngai hkum dan mayu ai. Kanu langai mi gaw da, shi a kasha ni hpe e shi hpa baw sharin ya ta nga yang, marang hte nbung ru ru a lam hpe shi sharin ya ai, da e. Marang hte nbung ru ru ngu ai grai hkrit tsang nga ai e. Rai timung, ndai wa a hkying hta gara hku na maja ra ai, gara hku na sadi sahka ra ai ngu ai hpe, dai gaw hpa bai tsun yu ta nga yang, aprat ngu ai gaw i, dai ni ya ma ni i, grai pyaw kanu kawa ni a shinggyim npu gaw grai pyaw na nga, rai timung, htum hpang de hpa byin na n chye lu ai i, kaning rai ma ya hpa byin wa na n chye lu ai. Dai zawn re hpe byin wa jang gara hku dat ai ra ngu ai hpe, sharin ya ra ai. Hkam jan lu hkra sharin ya ra hku re i, marang hte nbung a lam hpe chye jang, ndai ma gaw kaning re mayap manghkang lam hpe timung, atsawm sha takawt ai lu na re ngu lam hpe, kanu langai mi gaw sharin ya ai, nga hpe chye lu ai. Matut na shagan a lam ni hpe shi sharin ya ai da. Tinang a prat e, shagan ngu gaw anhte mada na yu ra e. Dai majaw, tinang a shawng lam hpe gara hku na gaw tsaw wa na ngu ai, kaning rai na byin wa na ngu ai hpe, galoi mung myit shingran mu let e, ndai lam hpe anhte sharin ya ra ai ngu ai hpe e, mu mada lu hku re e, sadi dung ai lam i, tengman ai lam ngu ni hpe anhte ndai ma ni hpe sharin ya ai ngu ai hpe e, mu mada lu ai. Matut na gaw, mahkawn chye hkawn na matu sharin ya ai da. Dai ni prat hkrun lam ngu ai gaw, majoi mi anhte pyaw let sha nga ai hkrun lam re ai, pra lang hkrap ai aten nga ai. Hkrap ai ahkying aten hta e, hkrap nga na malai mahkawn hkawn chye ra ai ngu ai hpe, ndai kanu gaw sharin ya ai da e. Kaning rai mahkawn chye hkawn ai ma gaw, mahkawn chye hkawn ai wa gaw da, nsin kata gaw rai tim shi gaw lu shakawn ai, nsin hpe n hkrit mat wa ai. Dai ni prat hta e kaning re jam jau jam hkawm ai hkrum ai rai timung, anhte mahkawn shakawn chye shaloi gaw, ndai lam hpe anhte dang lu ai, ngu ai hpe, ndai kanu sharin ya ai, ngu ai lam hpe ngai hku na e, garan kachyan yu hku re. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte kanu kawa ni sharin chyen ai lam hta e, ndai lam ni hpe anhte myit dum let e, anhte sharin chyen sa wa ra nga ga ai. Hpang jahtum gaw, ga shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta e, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n myit na ra ai. Matut na, ga shagawp 19 kaji 18 hta, myit mada shara nawng nga yang, tinang a kashu kasha hpe sharin u, shi akyu hten hkra matsan hkum dum et. Dai ni, nang ngai kanu kawa tai sai ni mahkra, Madu Yesu Hkristu kaw ma ni sa wa ahkye ten hta e, pat shingdang nga ni tai nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu kaw du hkra woi sa wa ai kanu kawa ni tai nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu gaw shi kaw du hkra sa wa ma ni mahkra hpe shaman ya ai. Ma ni hpe e Madu Yesu Hkristu kaw woi sa wa na gaw, dai ni kanu kawa ni a lit rai nga ai, ngu ai hpe e, dai ni ndai daram mi hte e, ma nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan yu hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Matut na ndai hkying ten hta gaw, anhte kanu kawa ni hku na e, ma ni a matu hkyen lajang da ai kumhpa ni hte e, shagrau ai lam hte e, ma ni a matu laksan kyu hpyi lam hpe, anhte a hpung e wa rai nga ai, hpung sara hkang da gam ja hku na woi aw na pyaw sa wa na re. Ama ni, ya anu awa ni nanhte hpe e, kumhpa grai grai kaja ai ni lajang tawn da, kumhpa jaw na ahkying aten re ai. Kai ma ni, ma ni gaw, mahkran ndai shawng de pru wa marit, ndai shawng de ma ni. Kai, kai, kai. Ndai hkan WhatsApp de. Ama ni mahkran ndai de WhatsApp de. Kai, ndai de, o de yawng na, o de yawng na. Kai, WhatsApp, ndai gaw WhatsApp, ndai de WhatsApp. Ya ama ni tsap nga na re. Ya sarama ni.